שמעתי סיפורים לאין מספר על דיבוקים, על מתים שעלו מקברם בלילה ונדדו לבקר עושי ניסים או להשתתף בירידים רחוקים. מקצתם שכחו שמתים הם ונכנסו לכל מיני הרפתקאות, עסקים ואפילו התחתנו. אלה סיפורים שהוא שומע בתור ילד. בספר שושה הוא מספר, מסביר את כל הפנטזיות שלו עם השדים. בדיוק. עכשיו, פה זה מעניין, כי בדומה לאחיו, הוא כותב כאן, מימיי הראשונים העולים בזיכרוני, שמעתי מפי אבא שוב ושוב את המילה אסור. יו, תזינד, בתורנישט. כל דבר שרציתי היה בבחינת עבירה. חלילה לי לרשום או לצייר דמות אדם, שהרי זו עבירה על הדיבור השני. אסור היה עליי לומר מילה בגנותו של נער אחר, שהרי זו לזות שפתיים. לא יכולתי לצחוק למישהו, שהרי זו ליצנות. ולא יכולתי לבדות סיפור, שהרי אין זה אלא שקר. אתם רואים? זה אין גאנצן ענלעך, ממש פאראלעל צו דעם וואס דער ברודער שרייבט. און איך מיין נישט אז ער האט גענומען דאס פון זיין ברודער, אז ער האט קאפירט פון זיין ברודער. ניין, דאס איז געווען די אטמאספער. בשבת נאסר עלינו לנגוע בפמוט, במטבע, בכל דבר שהיינו משתעשעים בו. אבא היה מזכיר לנו בלי הרף כי העולם הזה הוא פרוזדור, ובו חייב אדם ללמוד תורה ולעשות מעשים טובים, כדי שבהגיעו לטרקלין, שהוא העולם הבא, יקבל את הגמול המצפה לו. און מיר רעדן דא וועגן קינדער פון דריי, פיר, פינף, זעקס יאר אלט. וכך היה אומר, כמה בכלל החי האדם? עד שאתה פונה לכאן ולכאן, הוא כבר חלף הכל. כשאדם חולה, חוטא, נהפכים חטאיו לשטנים, לשדים ולמזיקים. לאחר מותו, הם רודפים את הגופה, גוררים אותה ביערות ובמדבריות שכוחי אל, שאין רגל אדם או בהמה דורכת בהם. וכולי וכולי וכולי. מיר זעען דא אלע, מיר קענען אלע גאנץ גוט מיין איך באשעוויס זינגער. מיר ווייסן און מיר געדענקען אז באשעוויס זינגער האט זיך זייער פיל פארנומען מיט שדים, מיט רוחות, מיט דיבוקים, מיט טויטע און מיט אלע אזעלכע זאכן. דאס איז נישט געקומען פון זיך אליין. פון דערהיים. דאס אנדערע קינדער האבן געלייענט אפשר, האבן געהערט אפשר פארן שלאפן גייען, אפשר האבן זיי געהערט די שיינע דערציילונגען פון די ברידער גרים שטיינס געזאגט, יא, אבער ער האט געהערט וועגן אזעלכע שדים און מזיקים, און דאס איז אים אריין טיף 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 אין זיינע אין זיינע געדאנקען, און אין שפעטערדיגע יארן דאס איז ארויסגעקומען מיט זיין מיט זיין ליטערארישער טאלאנט. איך קען א הערה אריינדרייען? יא יא, אדרבה. ווען איך בין געווען. לא שומעים אותך. ווען איך בין געווען אכצן יאר אומגעפער, האב איך באקומען א קראנקהייט וואס אין ראטנפארבאנד האט מען נישט געוואוסט, מחלת הנשיקות. און איך בין געלעגן אין א צימער מיט צען פרויען, דערוואקסענע פויערטעס, בעיקר פוילישע פויערטעס, און די זאך איז געווען אז דאס איז געווען ווינטער, אין ווינטער דארף מען ניט ארבעטן אין פעלד, האבן די מענער ערלויבט די ווייבער זיין קראנק, פלעגן זיי גיין אין שפיטאל אביסל זיך אפרוען, און קרענקן האבן זיי געהאט פון היינט ביז וויפיל איר ווילט. איז ביינאכט, איך בין נאך געווען א מיידל און איך האב מורא געהאט, האבן זיי גענומען דערציילן מעשות זייער ענליך צו די שדים, און וואס האט דער שד געטון אויב דאס האט דארטן געפירט ניט, און זיי האבן נאך געהאט א קליינע דארטן האבי, אין דעם שפיטאל פלעגט מען אויפפירן אלע מתים וואס מ'האט געפונען אין גאנץ שטאט, שיכורע, דערהרגעטע, וויפיל דו ווילסט, איז זיי האבן זיך באפריינדעט מיט דעם שומר פון דעם. מארג, פון דעם חדר המתים, און זיי פלעגן א זייגער 11 מער צו 12, האט ער זיי צוגעזאגט אז ער וועט זיי אריינלאזן א קוק טון, און דאן פלעגן זיי קומען און אנהייבן דערציילן חוויות. און דער איז געווען אזא יונגינקער מיט בלויע אויגן אפענע, דאס איז האט מער ווייניגער. ממש, נו, און וואו זענען די דערציילונגען? זיי זענען ניט געווען אזוי קלוג ווי דער איז געווען. אבער פארוואס הערן מיר נישט פון די שוועסטער אדער דער ברודער וועגן די שדים און וועגן די מעשות? זיי רעדן נישט וועגן. ניין. ביי זיי איז ניט געווען אזא פאנטאזיע. ניין, ניין. ווייל זיי אפשר זיי זענען ארויס פון דערהיים פריער און דאס אויסגעמעקט, זיי האבן עס פשוט אויסגעמעקט פון זייער זיכרון. ווייל בכלל חוץ די צוויי אויטאביאגראפישע ווערק, די משפחה קומט נישט פאר ביי זיי מער, דאס איז דאס, מיט דעם האט זיך דאס אויסגעלאזט. אבער ביי באשעוויס אין קעגנזאץ, באשעוויס האט א גאנץ ריי אויטאביאגראפישע ווערק, דירעקטע אויטאביאגראפישע ווערק און אויטאביאגראפישע ראמאנען, אנהייבנדיג מיט מיין טאטנ'ס בית דין שטוב וואס זענען קאפיטלעך זכרונות, אריבערגייענדיג אויף שאשע, שאשע איז אן אויטאביאגראפישער ראמאן, דער הויפט העלד הייסט דארטן נישט איטשעלע, ער הייסט דארטן, כ'האב פארגעסן זיין נאמען. אהרן, אהרן גריידיגער, מווארשע עד ניו יארק וואס איך האב פריער דערמאנט, איז אויך אן אויטאביאגראפישער ראמאן, דער סערטיפיקאט איז אן אויטאביאגראפישער ראמאן, א שיף אין אמעריקע וואס לעצטנס איז ארויס אויף א העברעאישער איבערזעצונג, אני לא זוכר, אונייה לאמריקה, ספינה לאמריקה, משהו כזה, ספינה לאמריקה, און נאך און נאך און נאך און נאך, אין יעדער איינער פון זיי געפינען אן ארט טאטע מאמע, טאטע דער רב, ער איז שטענדיג א רב, די מאמע איז שטענדיג א רעבעצן, טייל מאל מישט ער אריין דעם ברודער, טייל מאל מישט ער אריין די שוועסטער, טייל מאל מישט ער אריין ביידע, טייל מאל קיינער נישט פון זיי, אזוי שפילט ער מיט זיי, דאס וואס די שוועסטער און דער ברודער קיינמאל טוען נישט, טוט יצחק באשעוויס אין זייער פיל פון זיינע ווערק און אפילו אין סתם גאר אנדערע אויסגעטראכטע ווערק, קענען מיר ליינענדיג קענען מיר זאגן איין מינוט צי די העלדין איז אפשר נישט די שוועסטער זיינע, צי די העלדין איז אפשר נישט די מאמע זיינע, און דאס איז גאר אן אינטערעסאנטע זאך וואס איך מיין אז פאקטיש, יצחק באשעוויס איז ארויס, טאקע אינגאנצן ארויס פון דער טראדיציאנעלער לעבנסשטייגער, אבער עפעס א א ווארעמע, פאזיטיווע, בענקעניש נאך די אמאליגע לעבנסשטייגער און נאך טאטע מאמע איז שטענדיג געווען ביי אים, אין קעגנזאץ צום ברודער און שוועסטער. איך מיין אז מיט דעם האב איך געענדיגט מיין טייל. איך בין נישט קיין אקטיאר, מען דארף נישט אפלאדיסן. בשם אלעמען ווער זיצט דא און נאך די וואס זענען ניט געקומען, לאדן מיר אייך אייך אויף א קומעדיגן מאל וואו מיר קענען גיין ווייטער מיט די פאמיליע. אני רוצה לשאול משהו. בבקשה. אם מישהו ראה בטלוויזיה ישראלית בדוקו סרט על הפעריוד שבאשעוויס זינגער קיבל את הפרס נובל. כן. היה סרט. כן, כן, כן. הקטע, אני לא ידעתי עוד לפני זה. קטע על כשהוא בא ומצא הרבה מתורגמנות מיידיש לאנגלית, כי היה כבר דור שלא ידע יידיש והיו צריכים את הסמך. וכל מי שהיו הרבה הרבה דמויות של נשים האלו שתרגמו אותו ואיך הם דיברו עליו, היה סרט מאוד מאוד, אבל מה ש... אין אלגעמיין א גרויסער, א גרויסער, איך להגיד את זה, בן אדם, בן אדם מאוד ידידותי ונעים. הוא לא היה. הוא לא היה. בסדר, אבל זה מהטבע. כן. אנחנו לא חושבים. אוקיי, בן אדם נכון. נולד כמו שהוא כן. נולד. אבל התחלתי להתעניין ממנו, כי אין לי אינפורמציה, אני לא כל כך שולטת על עברית ועל יידיש. אצל רוסים לא היה שום ספר כזה. ברור. אז מקטע זה. אבל עכשיו שאתה סיפרת על התחלה, על childhood, וזה, אז אני מבינה מה... זה מתחבר. מתחבר. יופי, מצוין. עכשיו אני מבינה למה הוא היה כזה. אוקיי. כי הילדות שלו היה, נכון. לא התאים לאופי שלו. יש כזה דבר, נכון. שילד לא מתאים להורים שלו. נכון, נכון. סטרס, סטרס. סטרס.